Chü lamyu ari, tunün sithoni, chü ari sa lamyu. Süthanün sütha singtet, ün sibinün siba singtet, surong sa ago anit, lukhal sa sümdok sümkyu, tunün sithoni, chü lamyu ari. Abi tunün yusim kutchu, lamyu ari sa bal, sütha lamba nun thek bulon shu, chü lamyu ari, tunün sithoni, chü ari sa lamyu ari. Gu surong tadosa abu amung in anom anum ün tyolsong ka mu la mak muthuk, srejong sa akan hun hun te guplong ka surong. Tukcho cha lat non abi kususa abu amung depka brechiong alang cha langkung sa duk hun hun abi tunün sithoni chü lamyu ari. Abu, amung alang sümdok sümkyu mubung u kurvi la liksu riabam gunün siba. Senda alang goshumat kutchu tadosa asom nundu lendop sakdop machung lyot hat abi. Alang fatkung longdip deptom thogat bu srejang sa amak kususa chokung arika bamgat bu surong nun gu srejang sa akyol hun hun te kusuplong ka surong. Myon mubun u kususa deptom anyung nimbu apa ama anum anom in inyung un kususa achebu tyolsong. Go sukdum lyot nun nondu gurung la kusum ka sumnong ka thobu u gu ngakan shu lencho ayu gunlong kusuplong ka.